Hikayat Putri Kemuning. Dahulu kala, seorang raja yang memiliki 10 orang putri yang cantik-cantik. Istri sang raja sudah meninggal ketika melahirkan anaknya yang bungsu, sehingga anak-anak raja diasuh oleh inang pengasuh. Putri-putri raja menjadi manja dan nakal. Mereka tidak mau belajar dan juga tidak mau membantu ayah mereka. Ke-10 putri itu dinamai dengan nama-nama warna. Dengan begitu, raja dapat mengenali putrinya. Meskipun kecantikan mereka hampir sama, si bungsu putri kuning sedikit berbeda. Ia tak terlihat manja dan nakal. Sebaliknya, ia selalu riang dan tersenyum ramah kepada siapapun. Dan dia lebih suka bepergian dengan inang pengasuh daripada dengan kakak-kakaknya. Suatu saat, sang raja memberitahukan bahwa ia akan pergi jauh dan lama. Tak lama kemudian, sang raja pun pergi. Selama sang raja pergi, para putri semakin nakal dan malas. Mereka sering membentak inang pengasuh dan menyuruh para pelayan agar menuruti mereka. Para pelayan menjadi sibuk hingga tak dapat membersihkan taman istana. Putri Kuning sangat sedih melihatnya karena taman tempat kesayangan ayahnya. Tanpa ragu, Putri Kuning mengambil sapu dan mulai membersihkan taman itu. Kakak-kakaknya Putri Kuning yang melihat adiknya menyapu tertawa keras. Lihat, tampaknya kita punya pelayan baru. Kata seorang di antaranya. Hei pelayan, masih ada kotoran nih. Ujar seorang yang lain sambil melemparkan sampah. Taman istana yang sudah rapi kembali acak-acakan. Putri Kuning diam saja dan menyapu sampah-sampah itu. Kejadian tersebut terjadi berulang-ulang sampai Putri Kuning kelelahan. Di dalam hati, ia bisa merasakan penderitaan para pelayan yang dipaksa mematuhi berbagai perintah kakak-kakaknya. Kalian ini sungguh keterlaluan. Mestinya ayah tak perlu membawakan apa-apa untuk kalian. Bisanya hanya mengganggu saja. Kata Putri Kuning dengan marah. Sudah aku bosan. Kita mandi di danau saja. Ajak Putri Nila. Mereka meninggalkan Putri Kuning seorang diri. Begitulah yang terjadi setiap hari sampai ayah mereka pulang. Ketika sang raja tiba di istana, ke-9 putrinya masih bermain di danau. Sementara Putri Kuning sedang merangkai bunga di teras istana. Mengetahui hal itu, raja menjadi sangat bahagia. Anakku yang rajin dan baik budi, ayahmu tak mampu memberikan apa-apa selain kalung batu hijau ini. Bukannya warna kuning kesayanganmu. Kata sang raja. Raja memang sudah mencari-cari kalung batu kuning di berbagai negeri, namun benda itu tak pernah ditemukannya. Sudahlah ayah, tak mengapa. Batu hijau ini pun cantik. Lihat, serasi benar dengan bajuku yang berwarna kuning. Kata Putri Kuning dengan lemah lembut. Yang penting, ayah sudah kembali. Akan kubuatkan teh hangat untuk ayah. Ucapnya lagi. Keesokan hari, Putri Hijau melihat Putri Kuning memakai kalung barunya. Wahai adikku, bagus benar kalungmu. Seharusnya kalung itu milikku, karena aku adalah Putri Hijau. Katanya dengan perasaan iri. Ayah ini memberikannya padaku, bukan padamu. Sahut Putri Kuning. Mendengar jawaban Putri Kuning, Putri Hijau mendatangi saudara-saudaranya dan menghasut Putri Kuning. Kalung itu milikku, namun ia mengambilnya dari saku ayah. Kita harus mengajarnya berbuat baik. Kata Putri Hijau. Mereka lalu sepakat merampas kalung itu dan memukul kepala Putri Kuning yang menyebabkan Putri Kuning meninggal. Mereka beramai-ramai langsung mengusung Putri Kuning dan menguburnya di taman istana. Putri Hijau ikut mengubur kalung batu hijau karena ia sudah tidak menginginkannya lagi. Sewaktu raja mencari Putri Kuning, tidak ada yang tahu kemana Putri Kuning itu pergi. Kakak-kakaknya pun diam seribu bahasa. Berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan tidak ada yang berhasil mencarinya. Raja sangat sedih dan berkata, Aku ini ayah yang buruk. Biarlah anak-anakku kirim ke tempat yang jauh untuk belajar dan mengasah budi pekerti.
Maka ia pun mengirimkan putri-putrinya untuk bersekolah di negeri yang jauh. Suatu hari, tumbuhlah sebuah tanaman di atas kubur Putri Kuning. Sang raja heran melihatnya. Tanaman apakah ini? Batangnya bagaikan jubah putri, daunnya bulat, berkilau bagai kalung batu hijau. Bunganya putih kekuningan dan sangat wangi. Tanaman ini mengingatkan pada Putri Kuning. Baiklah, kuberi nama ia Kemuning. Kata raja dengan senang. Sejak itulah bunga kemuning mendapatkan namanya.